Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yine muhteşem bir haftayı Kızılcık Şerbeti dizisinde geride bıraktık. Pembe Apo'nun ihanetini elinle de sonunda da öğreniyor ve önümüzdeki bölümlerde Pembe bu sefer bambaşka bir hamle yapacak gibi gözüküyor. Kıvılcım ile biliyorsunuz Işıl bir yüzleşme gerçekleşti ve Işıl adeta Apo ile Pembe'yi boşayacağını kendi belirtti ve Işıl karakterinde ne kadar tehlikeli bir karakter olduğunu önümüzdeki bölümlerde yavaş yavaş bizleri gösterecekler ve Işıl karakteri açıkçası bu ilişkinin ortaya çıkmasını istedi ve Kıvılcım'a bilerek telefonunu masada bıraktı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Işıl karakteri nasıl hamleler yapacak ve Pembe bu sefer Apo'yu boşayacak mı hep birlikte göreceğiz. Detaylar geldikçe de paylaşmaya çalışacağım. Sizler de fikirlerinizi yorum